Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video di Super Mario 3D World E... Andiamo alla retta La... Qui Andiamo alla diretta mio padre E ciao Ciao a tutti ragazzi Bentornati Si continua finalmente Super Mario 3D World Questa settimana forse Lo finiremmo, forse no Allora Abbiamo ancora un po' di livelli da fare Quindi no, non lo finiremo neanche questa settimana Andiamo a cominciare con Dolci ingranaggi, che di dolce Sicuramente non avranno una ceppa Ma... Ho finito tutto da mangiare Porca cazzo Biscotti Abbiamo appena Mangiato i ringo Sono gelati, spero che sono dolci Questa non è... Oh no Questa mattina neanche non l'abbiamo fatto No, non l'avevamo proprio neanche provato questo qua Hai visto come si fa? Sono passato da sotto Nooo Oddio eh Nooo Vaffanculo Ma qua sotto si può andare Dove vai? Dove vai? Venga qua Venga qua Nooo Oh ma si può schiacciare la testa di sto cosa Ah si Ok ok l'ho ucciso l'ho ucciso Oh cricciolina Sare davanti Occhio Ma va a cagare Forza potenza Salta salta Cos'è questo? Non lo so però Secondo me dobbiamo andare di qua anche Io vado di qua E no vedi di qua che magari Va a cagare va Ma che cacchio ridi Ti ho detto vieni di qua Ma devi Ma va a fang Ma non si può Tu uccide sta merda Beh ho ucciso Ma non l'avevamo ucciso Ma non l'avevamo ucciso Oh Dora me la piglio io Sei rimasto male Adesso seguimi per favore E va a cagare Io sono rimbalzato in testa Ma l'avevamo ucciso Ok allora Diciamo Dovevi andare di qua Dovevi andare di qua E vediamo cosa c'è qua Hai visto? Puzzola Hai visto? Hai visto chi rapiglia questa adesso? Non io Neanch'io mi sa Ma porca vacca Ma neanche facendo così Ma dove sei andato? Un'ora e mezza Piana stella E merda Vi è qua che ti piglio E baffan cuore Hai finito di perdere vite Su vite Su vite Scoppia sta bolla Mamma mia Che inetti che siamo Inetti? Cosa vuol dire? Io sono un inetto Niente E finisci qua Il primo gameplay Di questa settimana Un t'azzardare a prendere quello schifo Ci sta bene Ma vaffan cuore Ma sei un pezzo Cosa che merda Pianta piragna Pianta cassa Come fai a essere grassa Che c'è solo la testa grossa Che c'ha il corpo che è Ma non è vero Ma cosa stai dicendo? Sono piante piragna Perché ti magnano il culo Via Non so come l'ho preso Ma vacca chiara Andiamocene Boncia Aone No Entra il tubo Dai Piglialo tu Che diventi grosso Non ce ne frega niente Andiamo No Dai Dai Io l'ho preso Ma cosa vuol dire? Diceva Todd Che non sa Vabbè Vai tu Vai tu Mi fido Mi fido Ma vaffan Ma posso essere così sfigato? Dove sei andato tu? Ah sei andato nel tubo Meno ma Se noi andiamo giù di qua Per questo Occhio ai che arrivo Dove sei? A morire Sei morto? Ma quando l'ho preso io questo? Ma qua Ma che me lo son detto? Ma quando? Quando è successo? Ma sto serio Dov'era? Ma sti cosi possono Mori male Dove sei? Dove sei? Anduma va Cos'è sta cosa? I momenti ci muoio Ma no Volevo tirare il boomerang Ma qui Chi te voleva La stella La stella La stella La stella La stella Corri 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 Oh guarda lì Lì cosa si vede in lontananza Che ho preso io Che ho preso di nuovo Ma c'è finito il livello? Ma che strano Sei morto? Sicuramente di sotto si poteva continuare Posso andare da qualche parte Però chi se ne Anche un po' frega No Chi se ne frega No No Magari c'era la terza stella Eh vabbè Pazienza Ok Carino Cos'è? Qual è? Ho fatto in tempo a vedere cos'era Era Todd Todd con Ah Todd Boomerang Fatto le visore Ho fatto un sacco di punti A uccidere tutti questi ambienti piranze Ah mi ha preso due stelle verdi A me non me l'aspettavo mica io E ok Andiamo a far Cosa Cosa stai toccando Ho schiacciato il tasto per il salto E non devi schiacciarlo Allora Dune di plessi Ah è vero L'avevamo vista che c'erano le dune di plessi L'altra volta Ti ricordi? Che abbiamo detto Ah che non sapevamo se farlo o no Ah si Dai plessi vai E mi piacciono Ti piacciono questi livelli qua? Beh i gusti di merda che c'hai Salta Salta Non l'avevamo fatto questo no? E va bene Non abbiamo preso niente eh finora Non abbiamo preso Occhio qua va velocissimo plessi Guarda come tira plessi Ammazza quelli Oiii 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 Piano eh piano eh Occhio Occhio se passiamo per mezzo cosa succede? Ah vedi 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 L'avevo visto il timbrino io Eh proprio E certo che l'avevo visto Secondo te perché volevo passare di lì? Non ero sicuro di come sarebbe finita in realtà Ah l'avevo io Però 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 il timbrino mi dava speranza che potesse esserci qualcosa Mamma mia che momenti Che la pigliamo in quel posticino bello bellino Ah no Bello o no? Allora dai andiamo Abbiamo preso due Due Se abbiamo preso Non abbiamo preso una sola Domin Eh sì Abbiamo preso il timbrino Abbiamo preso Ah Andiamo va Vado io Vado io Vado io Ma cosa che velocità Todd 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 Mamma mia Dovino Viene pure sotto Non ero mica Accordo che c'era la fine Della bandiera Eh Vabbè È andata così ragazzi Che vedo lì Abbiamo fatto anche un signor punteggione Veramente il cubetto abbiamo preso Vaffanculo Eh sì Cioè Guarda Se la rischia Se la rischia Ok andiamo avanti Andiamo avanti Ci ritroviamo a dover fare la slot machine Subito Abbiamo bisogno di Peter Non è vero però Facciamolo Facciamolo Una moneta Tre ore Tre ore Ma guarda niente Tre ore è piena moneta Un mortacci di Eva Allora ti ricordi il trucco Uno Due Tre Uno Due Tre Vabbè Beh Se azzecchiavamo Se azzecchiavamo Come si doveva Potevamo anche fare un bel poker Un secondo prima Andata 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 Va bene andiamo Vabbè dai C'è una sottia anche abbastanza Bravi Vi scendiamo niente Il trenino Nino Nino Ma secondo me Treno nemico Treno nemico Quanto ci farà sclerare a sto livello Fare nel treno di Natale La Come che si chiama Il polaroid express No il polaroid Perché non mi viene in mente il nome Il polare Polaris Oh no Siamo veramente Siamo veramente due merda a giocare da sto gioco Siamo proprio fatti fregare come dei pirla Tu sei già andato di là Via Te ne fregami Allora moneta Tante monete No E no E no E no E no E no Vabbè la moneta Vabbagulo Ma è attaccato il joystick Come far Ah batteria Quasi scar- C'è qualcosa che non va ragazzi Eh Corri Se vuoi vivere No si ok Dammi te No Il carico no Cioè È attaccato il cavo Il cavo da batteria La switch si sta scaricando No Ok dai andiamo Dove sono? Scusate mi son perso Perché Wee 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 Tu perché c'hai quello? Eh l'ho preso Per me non c'è niente No Un cuore Oh Cos'è successo? Poveri A televisore Va bene Vabbè abbiamo preso Al metà livello No Bene Perfetto Andiamo a prendere Sto stella del merda E si ma non l'hai vista È un'ora e mezza Che dico Di appiare la stella Di appiare Prendo io Prendo io Grazie Ma vaffanculo Veramente Scusate Mi è proprio Scappato Tutti spari Via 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 Dove vai Ma perché vai sempre giù? Ma perché? Ma che vogliono questi occhi? Vuoi? Eh no Eh butta li giù Butta li giù Che ci da sicuramente qualcosa Un bel ca Di niente E giù, e giù, e giù, e giù Mi faccio però Spam Vai, vai, vai Non mori, non mori, non mori E quella, e quella E quella No, la stella è rimasta di die Vaffan Quanto mi sta sul Casto Treno di me Cosa bella è che io adesso aspetto La pignone è sederlo stesso Ah, non siete capi No, me l'hai fregato E ti sta bene, così impari tu Faccia di culo No, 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 no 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 Abbiamo scoperto che non serve Una ceppa Porca vacca Quante vite abbiamo di nuovo perso Sto giro Una valanga Una sfraccicata di vite Abbiamo perso Mi hai fatto volare fuori Che eri in una vasca da bagno Eri E vai, altra stella presa C'è una porta Sono entrato io Ma che bello E no, c'è timbrini Zindino Ah, guarda lì come si faceva Di nuovo Cosa strana Non me l'aspettavo mai nella vita Io vado sotto Vai, vai Entra dentro Ma dove sei? Ma cosa fa questo? Andiamo Stai lì, eh Stai pure lì Vai tranquillo Qua c'è un boss Cosa succede adesso? C'è un Bowser C'è Ma quanto mi stai su le palle Devi guardare quella con il fiocchetto Quella con il fiocchetto E la Quella con il fiocchetto Quella con Quella con il fiocchetto verde Vai Dai, me lo faccio Allora vai Fai tu Non faccio niente Vai, vai, vai Mamma mia Ma come sei bravo Figlia di cosa Ci ho preso anche tutte le monete Abbiamo fatto tutto ragazzi Se qua riusciamo Anche a prendere la bandiera Questo livello qua Non dobbiamo più farlo Non abbiamo più bisogno Dall'aiuto di nessuno Per paffanculo però No, no, no Vabbè allora Io cosa parlo a fare? Parlo con Un pisello di gomma Almeno quello Mi fa così Con la testa E mi risponde Niente Oggi sono carico Infatti tra poco Andremo in live Tra poco Ma è già passata la live Quando verrà caricato Questo video Ma vabbè Ok dai Forza Posto? Possiamo fare ancora Un livello Possiamo fare forse Dopo andiamo In live Mario Kart A sorpresa Perché non se lo Aspettaranno Andiamo Andiamo di qua Andiamo di qua Dai Un altro livello Complessi Acquemobili No Cosa fai? L'air Che cacchio fai? Non male che si può partecipare Quando si vuole Schiacciata dai Ah Figa però Figa Schiacciata Ma meno male Almeno riesco a finire Lotto livello Andiamo su A vedere Se c'è qua Niente Lui va dove cacchio Gli pare va Si non aspettarmi E vai pure Vai vai E pure vai Faccio io Stai pure lì Stai pure lì Stai pure lì Ciao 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 Andare lì sopra Cosa c'è lì sopra C'è timbrino Vado a prendere timbrino Dove vai Dove piga vai Che c'è timbrino da prendere E non morire Vai lì sotto A prenderti qualcosa Che sicuramente Ci saranno delle cose Da prendere Lì Il gatto è preso Io sono morto Sono io Cosa sto facendo Non capisco Non capisco Come sprecare Un potenziamento Lascialo a Domenico E vedrai Che andrà in mona Lascialo tranquillamente A Domenico E il potenziamento Andrà in mona Senza se Senza ma Magari Aspettare Certo Faccio come te Aspetta che lì sopra Ci sarà qualcosa Torna indietro Fischia Torna indietro Vieni qua Vieni qua Eh vabbè Aspetta un'ora Che torni Sull'acqua Allora dove fai così Dai Smettila Ah vedi che c'è qualcosa Dai però E dai però C'è niente C'è niente Invece sì Invece sì Porca miseria Sei pronto Allora vieni qua Salta Vieni sotto di me Salta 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 Porca miseria Ti dico salta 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 Eh Mario gatto Qualcuno l'ha sprecato Porca vacca Ah stai lì vai C'era una stella Comunque secondo me Sei il primo Il primo Il primo dei folli Sei Ok Eh va Ma questo la possiamo Ucciderle così Andiamo di qua Vai Vai Dagli Guarda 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 Come li spacchiamo Due Stop Andiamo a destra A sinistra Se andavamo a destra A sinistra Ci schiantavamo Ciao Pessi Ciao Salutava No Salutava te Però va a cagare Cioè muovigli no Mario gatto Todd gatto Tutto gatto Torco gatto Aspetta Che qua sopra Secondo me c'è qualcosa Vai avanti Vai pure avanti Vai Ok Porca vacca Dove sono io Ti sta bene Io sono San Francisco Ti sta bene Ti sta Guarda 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 Luppa Presa A televisore Mi piace che oggi Non abbiamo completato Al cento per cento Neanche un livello È davvero? È per colpa tua Che non mi hai aspettato A prendere la bandiera Eh Saluto te li metto Per il cu Ah ok Ok E ce l'abbiamo fatta ragazzi Anche oggi abbiamo finito Un livello Eh Casa Todd Casa Todd Andiamo a fare ancora Andiamo a fare ancora a casa Todd E poi ci vediamo Al prossimo gameplay Ok Ma vai Tu sei fortunato Perfetto Perfetto E con questa E con questa dose di fortuna Finisce qua il nostro gameplay Ci vediamo la prossima volta Con un nuovo gameplay Di Super Mario 3D World Ci vediamo domani Con i prossimi video Viene da piangere Dopo ci do delle mazzate Così piangi veramente Siamo tutti contenti Ci vediamo alla prossima Ciao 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 Ciao